Witam wszystkich bardzo serdecznie. Witam was w Szlagierach i Wicach. Witam was ja, Paweł Polok. Dziś gości nas piękna restauracja Cassiopeia w Rybniku. Dziś będziemy mieli pora niespodzianek do was. Pierwsza niespodzianka to jest pieśniczka, która zaraz będzie. To jest pieśniczka z płyty naszej, czyli kapeli ze Śląska imienia Józefa Poloka. Czemu o tym godam? Bo nasz dzisiejszy gość jest związany i z nami, i z kapelą ze Śląska, i zaraz się obejrzycie czemu. Pierwsze puszczymy ta fajna pieśniczka, nasz gość już się rychtuje, a potem będzie miała niespodzianka do wszystkich firma Berger. Na razie zaglądamy na pieśniczka. No to gromy. Jestem sobie organista, oczy piękne, mowa czysta. Grom bez tydzień i w niedzielę, zawsze pełno mnie w kościele. Farosz mają ze mną dobrze, czy to chrzciny, czy to pogrzeb. Grom i śpiewom idealnie, lubią mnie też parafianie. Karczmie we sobota, tam najlepsza jest robota. Grom na basie, saksofonie, na piszczałce i puzonie. Lubię tam podokazywać i z działkami powydziwiać. Moja wtedy w doma siedzi, a mnie się tak dobrze wiedzie. Jest gorzołka, no i piwo, tak się głowa przy nim kiwo. Jeszcze jeden i jeszcze raz, a bo koniec do dom czas. Zaś na mszy porannej jutro, trochę zagrom, ale krótko. Głowa boli, ciężki ręce, czemu się nie pospał więcej? Farosz jadą już do kurie, mnie tak sztyc we głowie łupie. Jona fara, kic, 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 w uszach szum, a w gardle hyc. Szafarsko gospodyni trzymie do mnie kwaska w sieni. Dejcie trochę na ochłoda, nie ma więcej jako szkoda. Nowy tydzień już za pasem, ministranty te mam lasy. Zaś fałszują na nieszmorach, będzie na mnie wina moja. Ale ludzie, na tym świecie nie ma ideałów przecież. Wiem, wyrobią jak artysta, ale przeca organista. Ta pieśniczka morał mo, organista fajny chłop. I w piosence, i w kościele, to woną radości wiele. Jest z nami już nasz gość, Jurek Ciurlok z Masztalskich. Witamy Cię bardzo serdecznie. Ja też witam. Powiedz, Jurku, Tyś jest
w zasadzie pierwszym, który wprowadził śląski wice razem z Olkiem Trzaską, czyli z Masztalskim, na antyna w mediach, ponieważ nasz program to są szlagiery i wice, to się muszę ciebie spytać, jak to było dawniej? To było w ten sposób, że dowcipy na antenie radiowej pojawiały się wcześniej też i nawet pojawiały się po śląsku. Natomiast nie pojawiała się śląsko-gotka jako tworzywo przekazu radiowego, medialnego. Czyli gadało się po śląsku wice tam czasem, ale zapowiadało się je po polsku, prawda? To wszystko, co było wokół, to było po polsku. Śląsko-gotka pojawiała się jedynie przy okazji jakichś konkursów gawędziarzy ludowych, kontynuowanych teraz przez akcję po naszemu, czyli po śląsku. To nie jest nic innego właśnie jak taki rodzaj konkursu gawędziarzy ludowych. W 1985 roku udało mi się namówić ówczesną dyrekcję rozgłośni Polskiego Radia w Katowicach do poprowadzenia audycji, i to audycji na żywo, godzinnej audycji po śląsku. To była taka normalna audycja, Ekspres się nazywała, bardzo popularna była w tym czasie. To była bodaj jedna z najpopularniejszych audycji w Polsce w ogóle, bo nas, mimo że emitowaliśmy z nadajnika lokalnego, ale słychać nas było od Wrocławia po Rzeszów i od Łodzi po gdzieś tam Ostrawę. I rzeczywiście ten program był słuchany, on był kierowany do młodego odbiorcy. Ja tak sobie wymyśliłem, że na bazie popularności tego programu można by popularyzować również pewne takie śląskie wartości. No, zacząć trzeba by od gotki. Udało mi się redaktora naczelnego namówić do czegoś takiego i to było jeszcze przed Masztalskimi. Rok później mniej więcej, co jakiś czas robiliśmy tą audycję po prostu po śląsku. Tam siłą rzeczy też się wice pojawiały, bo to było wszystko w lekkim tonie. Rok później w Lecie z radiem Olek Trzaska, który jest znakomitym prezenterem radiowym i który w Lecie z radiem pracował właściwie od momentu powstania tej audycji jako jeden z prezenterów, wymyślił sobie, że w którejś z audycji przedstawi taki blok 20-minutowy z dowcipami śląskimi. I zaprosił do udziału w tym wszystkim kolegów dziennikarzy radiowych, takich, co po śląsku gadać poradzili i co poradzili osprawiać wice. To się sprawdzało w stołówce radiowej oczywiście, w to poradził. No i w ten sposób powstała audycja, która została wyemitowana w programie ogólnopolskim w 1986 roku, w najbardziej popularnym programie ogólnopolskim. Na Śląsku ciągle to odium spoczywało takiej niechęci, no, nie ukrywajmy tego, że jak się gdzieś tam człowiek odzywał po śląsku nad morzem czy w innych regionach Polski, Krzywo zaglądali. to raczej krzywo patrzyli, nie? No i tu nagle stało się coś przedziwnego, bo ludzie kupili to. Musieliśmy przygotować natychmiast drugą audycję, a potem stało się to czymś cyklicznym. No i w ten sposób powstał najpierw radiowy klub dowcipu, potem nazwany klubem Masztalskiego. To jest śmieszna historia, bo myśmy uznali, że no klub musi mieć jakiegoś prezesa, jakiegoś szefa. To tak głupio, taki klub bez szefa. Nie, ale nazywać szefa od dowcipu prezesem, no to bardzo poważne tytuły. No więc my sobie wymyślili, że my go nazwiemy Masztalskim. No i to Masztalski to nie była postać, tylko to była funkcja na początku. No to taki dyżurny dowcipnik, nie? To jest najważniejszy na Śląsku. No i z wyboru demokratycznego tym pierwszym Masztalskim został Olek Trzaska siłą rzeczy, no bo on był motorem tego wszystkiego. No, miały być wybory cyklicznie organizowane, ale jak już roz się wybrało, to już tak zostało. No potem oczywiście ten skład się zmieniał, on się uszczuplił, aż w końcu pozostało nas dwóch. Czyli dwie lokomotywy, które sztyc gadają wice. Ja. W zasadzie tak. No, dla mnie nawet jak ta audycja powstawała, to ja nie ukrywam, że dla mnie ważniejsze było to, że ja mogę przekazać przy tej okazji pewne takie charakterystyczne dla Śląska zjawiska. Na przykład to, w jaki sposób Ślązacy się bawią. No, ta śląsko-gotka, to dla mnie było najważniejsze, że ta gotka zaistniała, ta niechciana, nielubiana, wyśmiewana,
Ta gotka, o której mi w szkole podstawowej jeszcze gdzieś tam na przełomie lat 50. i 60. powiedziano, że nie jest gwarą, tylko żargonem. A ta gotka moich starzików, moich dziadków, moich rodziców, moja do 6 roku życia, jedyna gotka, że ona mogła zaistnieć właśnie w taki sposób. Stać się tak popularną. Widzisz, to bardzo dobrze, że o tym godosz, bo my w naszym programie pokazujemy różne śląskie rzeczy, a teraz pokorzymy coś nietypowego, bo pokorzymy, jak się waży po naszemu. Jo już idę do pani Ewy, która tu dziś od nas coś dobrego rychtuje. Co to będziemy dziś ważyć? Dzisiaj będziemy mieć karkówka. To mi się podoba taki karczek. No i co z nim robimy? No musimy go pierwsze zamarynować. To marynujemy. Co trzeba będzie, to joby da pomogą, a na pewno go pomaga zjeść. No to na pewno. Fajnie jak jest karczek trochę przerośnięty, bo on wtedy te wszystkie Ja. jest soczyściejszy, te wszystkie Takie. soki zostawił w sobie. Nie ma aż taki dietetyczny, ale jest troszkę lepszy. Ale tłuszcz Dobra. to jest nośnik smaku. No właśnie, to na razie Dajemy nie... trochę oleju, Ja od jecie nie będziemy go dać nic. Olej, papryka słodko, no, sujemy słodko papryka. I o nic nie będę godał, ino będę zaglądał. dobra, majeranek, sól, Ale mamy maszyneria, normalnie elektryczno. full wypas. No widzicie, czasem i technika pomoże. Pieprzu. Jeszcze pora ząbków czosnku. Możemy go trochę grubiej pokroić, żeby go było fajnie smaku I znać. czuć dokładnie. Wszystko to wyfyrlamy teraz. Żeby to było taki razem, zusammen, wszystko wymieszane. do kupy, ja. To już mamy gotowe. No i teraz co by trzeba było ta folia Teraz damy podłożyć, folia nie? pod karczek, żeby nam się to... się też do czego przyjdą. Ja. Dobra. Dowómy folia pod karczek. Trochę ich tu tak więcej naciągna. Ja, tak. To się tam poprzekładamy na boki. Ja. No i co dalej? No i teraz wylewamy na to marynata. To damy na bok. I lejemy. Jaki to będzie dobre. To ma fajny kolor. Teraz ten karczek zawiniemy Dobra, ja ci to odłożę na bok. Tak. i taki karczek powinien w lodówce postać 3 godziny. 3 godziny. Żeby on się fajnie tymi przyprawami wszystkimi przeszł. Dobra, i teraz co? Dowómy go na 3 godziny do lodówki. lodówki. I potem... Potem 2 godzinki piekiemy. To jest 2-kilowy karczek, więc 2 godzinki wystarczą, bo jest zamarynowany. Dobra, to wracamy do naszego gościa. To idzie do lodówki i do piekarnika. My się obejrzymy pieśniczka. Wracamy do naszego gościa. Potem obejrzymy, co to z tego wyszło. Pisali chłopcy do Rzymu, czy wolno kochać każdemu. Oj, wolno, wolno, wolno jest, bo każda działka na to jest. Ej, wolno, wolno, czemu nie? Bo każda działka na to jest. Pisali listy do gminy, czy wolno kochać dziewczyny. Ej, chyba wolno, chyba że lepiej upewnić jeszcze się. Ej, chyba zgodnie z prawdą tą, że chyba na to działky są. Pytali nawet kaprala, czy wojsko kochać pozwala. Ej, wolno, wolno, nawet trza, bo ktoś się za nas kochać ma. Ej, wolno, wolno, cały sek, by przezwyciężyć pierwszy
prowadzili wciąż i wciąż, dążyły dziołchy wyjść za mąż. Ej, wolno, wolno, każdy wie, lecz bo nie w czasie tego chce. Ej, można, no to już, tylko się z miejsca, bracie, rusz. Ej, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Ej, trzeba, póki czas, do tego namawiamy was. Karczek się już rychtuje. Fajne jest te nasze warzenie po naszemu, nie? To jest też cząstka tego naszego nie jest Śląska. to za bardzo dietetyczne, ale dobre. Trudno. O dietach będziemy gadać w jakimś inkszym programie. Masztalscy byli ze swoją gotką nie ino w Polsce i na Śląsku, ale też za granicą. Ja, ale tam wszędzie za granicą, tam była Polonia, gdzie wyjeżdżali ludzie i to nie tylko ze Śląska, ale z różnych stron. Ja na przykład miałem przeurocze spotkania z kresowiakami za oceanem w Stanach Zjednoczonych i w Kanadzie. I to jeszcze z takimi starymi kresowiakami, jakimiś żołnierzami z armii Andersa, którzy po wojnie tam zostali. I to były znakomite spotkania. Zresztą jakoś tak Ślązacy i kresowiacy nadajemy na podobnych falach. Poradzimy się dogodać. Może to jest cecha kresowości, bo my też obojętnie czy to w państwie polskim, czy w państwie pruskim, czy wcześniej w Austro-Węgrzech, to byliśmy na Kresach zawsze. Śląsk zawsze był na tym okrawku. I muszę powiedzieć, że to jest prawda, bo ja mam taką sąsiadka, pani Lusia, bardzo serdecznie pozdrawiam. Ja też choć nie znam. Jak pani Lusia na nas zagląda, to się kłaniamy i machamy. Pani Lusia pochodzi z Kresów i wierz mi, że ona zawsze zagląda na wszystkie wice, na wszystkie pieśniczki i fest się jej to podoba, choć ktoś by mógł powiedzieć, no pochodzi z zupełnie innego regionu. Powiem Ci, Paweł, tak, że w Radiu Katowice kiedyś udało mi się stworzyć też niezwykle popularną audycję pod tytułem "A nam się to podoba", gdzie namawiałem ludzi do wspólnego śpiewania starych śląskich pieśniczek. To było w 1993 roku, jeszcze żaden nie myślał wtedy o takim rynku śląskiej piosenki, czasem śląskiej piosenki, jak to jest teraz. Ja zrobił taką audycję, gdzie przypominał te stare śpiewki, te stare pieśniczki i namawiał ludzi do tego, żeby razem my se pośpiewali. I kiedyś we wrześniu, to była rocznica, tamte wojenne rocznice, na 17 września, nie? Coś mnie pokusiło i zamiast śląskich piosenek dodać piosenki lwowskie. Nie? I takie dwie audycje z tego powstały. A miałem te piosenki z tego właśnie, że z Ameryki je przywiózł, bo u nas ich też wtedy nie było. Nie? Tam był taki impresario polonijny, nazywał się Jan Wojewódka. On był żołnierzem u Andersa, był lotnikiem, ale oprócz tego śpiewał w takim zespole rewelersów, Wesoła Czwórka, takim frontowym zespole, znakomity muzyk, świetnie grał na pianinie, no i wydawał też płyty z różną muzyką, między innymi była taka płyta, kaseta z tymi lwowskimi nagraniami, tam Szczepcio i Tońcio śpiewali i inni, i różne te o tych baciarach lwowskich, to było, tego nikt nie miał wtedy. Nie? Ja to puściłem w Radiu Katowice i wiedziałem, że mam takich głównie śląskich odbiorców, że przecież są obok nas, mieszkają ludzie i to jest ich muzyka, to jest ich piosenka, na pewno tęsknią za tamtymi czasami, tak jak my przez wiele lat żeśmy tęsknili za tym, o czym nam nie było wolno mówić i czego nie wspominaliśmy. Nawet i wtedy zadzwonił taki kresowiak z Katowic, nie wiem czy z Lwowa, czy skądinąd, i powiedział, że on bardzo dziękuję, że pan jako Ślązak pierwszy przypomniał te nasze piosenki, ale pan popełnił jeden błąd, nie? Pan powiedział, że my mieszkamy obok was, nie? My żyjemy z wami. I to jest, i to jest taka prawda. Na Śląsku ludzie zawsze żyli ze sobą, obojętnie skąd by tu przyszli. Fajnie by było, żeby dalej tak było. Nie, w każdym razie mnie hasło Gorole Raus się nie podobało. Nie, mnie się też nie podoba. Mnie się fest też podoba, że oni sam żyją z nami i mnie się podoba, że tytuł dzisiaj, że jest sam z nami, a ponieważ z nami jest Jurek, to właśnie mamy pieśniczka staro-śląsko, kiero nosi tytuł Jurek.
kiedyś namawiałem Stasia Domczuka z zespołu Karlik, żeby sięgnęli po trochę inne piosenki śląskie niż te z tego kanonu takiego powiedzmy. A ponieważ ja się interesuję, jak już powiedziałem, nie tylko dowcipami, ale też pieśniczkami i mam zbiór, może nawet i największy na Śląsku, śpiewników starych. I właśnie zaprosiłem kiedyś Stasia do domu i mówię, popatrz, jakie tu jest bogactwo. No i oni to przejrzeli, coś tam wybrali i potem ku mojemu zaskoczeniu właśnie tą piosenkę Jurek. Traktuje to jako hołd. To je... A teroski będzie jeszcze jeden hołd do masztalskich, bo obejrzymy się wasz widz w waszym wykonaniu. Dobrze. Zaglądamy. Pewien mężczyzna wracał z mocno zakrapianej libacji. Był strasznie zawiany, ale i w dobrym nastroju, ponieważ droga mu się dłużyła i ciężko mu się szło, postanowił sobie skrócić drogę przez cmentarz, na którym grabarz właśnie kopał świeżą mogiłę. Gdy ów wesołek, żartowniś zauważył pracującego grabarza, postanowił zrobić mu psikusa. Postanowił udać ducha i grabarza nastraszyć. Widząc, że grabarz w ogóle nie reaguje na jego zaczepki, wesołek dał w końcu za wygraną i postanowił pójść do domu. Tymczasem grabarz udał się za nim. Gdy tylko ów żartowniś opuścił bramę cmentarną, nagle poczuł silne uderzenie w głowę. Po chwili oprzytomniał i ujrzał nad sobą grabarza, który rzekł: straszymy i bawimy się na cmentarzu, ale poza cmentarz nie wychodzimy. I co z tymi wicami? Jak to się potem rozwinęło? A no właśnie, myśmy to tak zupełnie jakby wbrew własnym intencjom przenieśli na scenę. To nie był nasz pomysł. Po prostu, kiedy okazało się, że nasza radiowa popularność naprawdę sięgnęła zenitu, to zgłosili się ludzie od estrady i zaczęto nas zapraszać na różne spotkania. No, zachowywaliśmy się na tej estradzie jak małe dzieci prawdopodobnie na początku, bo byliśmy radiowcami, ale nikt z nas prawie pojęcia nie miał o tym, jak się zachować na scenie. Ja miałem pewne doświadczenie, bo w latach 70. prowadziłem studencki kabaret, występowałem w takim kabarecie przez trochę lat i to jakby mi pomagało w tym scenicznym byciu z dowcipem. Natomiast jak tu zrobić dowcip na scenie, prawda? To się wydawało nie do pokonania. No jeden dowcip jako konferencjer można opowiedzieć, ale program cały złożony z dowcipów. Otóż okazało się, że można i zaczęliśmy z tych dowcipów robić programy. Nagle zaczęły te dowcipy układać się w pewne ciągi, w jakąś taką sensowną całość. I w ten sposób ten program powstawał jakby na żywo, w dzianiu się, w takiej interakcji z publicznością. Publiczność miała ogromny wpływ na to, co się działo, jak myśmy się czuli, jak myśmy się zachowywali. A publiczność na ogół zachowywała się znakomicie. No i potem po wielu latach pojawiło się kolejne wyzwanie
w postaci przeniesienia tych dowcipów na ekran. Pierwszy zgłosił się do nas bardzo dobry reżyser i operator filmowy Janusz Laskowski, nieżyjący już niestety, i zaproponował nam nagranie takiej kasety wideo. Przy czym miała to być kaseta z koncertu, taki live z publicznością. Mnie już wtedy kusiło inscenizowanie dowcipów w naturalnych plenerach, we wnętrzach, z udziałem innych osób, czyli taka jakby teatralizacja, czy robienie takiego filmu z dowcipami. Niestety wtedy to się nie udało. Udało się to po kolejnych iluś tam latach w programach telewizyjnych, którym zupełnie świadomie nadałem ten sam tytuł, co swojej tej audycji z pieśniczkami, a no mi się to podobało. Bo tytuł fajny, nie? Ja. No właśnie. No, a poza tym pieśniczki się podobają, wice się podobają. No i zaczęliśmy tak poszukiwać metody na zekranizowanie tych dowcipów. No i wyszedł nam chyba taki trochę Monty Python po śląsku, bo tam jest wszystko udawane. To znaczy do tego stopnia, żeśmy się posunęli, że na przykład biuro aranżowaliśmy gdzieś tam pod chmurką, na trawie, pod drzewem, a drzwi jeśli się otwierały, to jak dziś pamiętam, Olek wchodził przez te drzwi, tutaj je trzymał u góry, tu klamką otwierał, zaglądał, a jak wszedł, to je puścił i one padły. Więc to zupełny absurd, to już takie poruszanie się w oparach takiego absurdu do entej potęgi. Ale taki jest dowcip taki właśnie powinien być. To obejrzymy się jeszcze jeden ten wasz... W ramach promocji. W ramach promocji jeszcze jeden widz i pójdziemy obejrzeć, jak się to ten karczek piecze. Dobrze. To była piękna i spokojna okolica, prawdziwa prowincja, choć było w niej coś, co przypominało Moulin Rouge. Wiatrak, piękne dziewczyny i przystojni mężczyźni. Nic nie zwiastowało dramatu. Ojciec! Ojciec! No, Muszę z tobą poważnie pogadać. co? Chciałem się ożenić. No, święty czas byłby Nacia już, wiesz? Święty czas. No powiem ci, A? że kocham się w córkach młynarza, wiesz. W tej starszej, w Maryśce i w tej młodszej Kaśce i kurde, nie wiem, kiero wybrać, ale myślę, że wybierę tą starszą, Maryśkę. Synek, ja ci muszę coś powiedzieć, wiesz? No ale co? Jakby ci to powiedzieć, no... Ty się z nią nie możesz ożenić. Jak to? Jak to? Nie, No nie możesz. No muszę. No nie, synek, ja ci to muszę wytłumaczyć, słuchaj. Nie możesz się z nią ożenić, no bo... No, co? No to jest twoja siostra. No nie patrz tak na mnie, każdy w młodości jakieś błędy popełniał. No to dobrze, to ożenię się w takim razie, jak żeście błędy w młodości popełnili, no to z Kaśką się ożenię, z tą młodszą. Jakby ci to, synku, powiedzieć? No, wiesz co, ty się z nią też nie możesz ożenić. A czemu? Czemu? No bo to też jest twoja siostra, wiesz? O, pieron. No młyn blisko, rozumiesz? No. Z żadną się nie możesz ożenić, chłopie. Musisz sobie znaleźć jakoś inkszą. No. Co ci mam więcej powiedzieć? A skocz mi ino do dum teroski, a przynieś mi ino paczka cygaretów, bo mi się już skończyła, wiesz? Idź ino. Kokodło szkubany jeden, kocur wyliniały. Chodź ty, no. Matka, Martwisz się, ja? no,
Chciałem się ożenić. Synek, ja wszystko słyszała. Nie martw się, nie przejmuj się. Jak się nie przejść? Możesz się żenić z którą chcesz, ze starszą czy z młodszą. Którą chcesz, możesz się żenić. Ale matka, to są moje siostry. Synek, ale tyś nie jest ich bratem. Rozumiesz to? Rozumiesz? Nie jesteś ich bratem. Ja w młodości też popełniała błędy, wiesz? Matko. No. Pójdź, syneczku, pójdź. Ida obejrzeć, jak to tu wyszło, co to ten karczek nam pokazał. Płóć już gotowe. Odwijamy, jaki fajny, zaroski się. No i teraz co? Idzie pokroć i możemy jeść. I możemy jeść. Ja go przekroję pierwszy na pół. Obejrzymy sobie, jak wygląda w środku. No rychtyk fajny. No, pięknie, nie? Ja. No tego możemy przekroć i podawać na talerz. Podawać, ja ukroję plaster. A wiesz co dzisiaj mamy do tego karczku? No godej. Brat kartofle. Jaki dobry. Brat kartofle, surówka. Kto by się chciał, to ewentualnie może jeszcze dać jakichś świeżych warzyw ku temu. Ja, ale surówka mamy dzisiaj zrobiono z 3 kapust. To jest kapusta pekińsko, czerwono i biało, cebula i ogórek. To będzie dobre, to będzie dobre. Kto by chciał, to może się oczywiście poloć to wszystko zołzą. To co, lejemy trochę. Lejemy. Może się tak to dać na bok i jeszcze ku tymu, ja się lubię i kapusta potomkać trochę w takiej zołzie. Taki to jest wszystko dobre, ale nasz gość już też na nos czako. Zrobiliśmy się chwila przerwy, żeby obejrzeć, jak to wyszło. Teroski, zagrumy się pieśniczka i wracamy do Jurka. Jak jo ida, skaczmy do dum, potrzebuję trzech ze sobą. Jak jo ida, skaczmy do dum, potrzebuję trzech ze sobą. 2 mnie wiedzą pod ramiona, trzeci pokazuje struna. 2 mnie wiedzą pod ramiona, trzeci pokazuje struna. Ludzie z okien zaglądają, co to za chachara mają. Ludzie z okien zaglądają, co to za chachara mają. A to Józika łożartego w marasie łopulanego. A to Józika łożartego w marasie łopulanego. Przyda do dom żona Wito. Witam cię, świnio łopito. Przyda do dom baba Wito. Witam cię, świnio łopito. Szwiger muter mamy tyngo. Kulokiem mnie marcha sięgo. Szwiger muter to mam tyngo. Kulokiem mnie marcha sięgo. Szwiger też się po mnie kuko, gorzałki mi w kapsie szuko. Szwigier się też po mnie kuko, gorzałki mi w kapsie szuko. Brzydkim łokiem na nich bliską, baba do łóżka pociską. Brzydkim łokiem na nich bliską, baba do łóżka pociską. Dziecka rano mi powiedzieli, że w nocy teatr mieli. Dzieci rano powiedzieli, że w nocy teatr mieli.
wszystkim chłopom teraz zdradza, co jo im na przyszłość radza. A teraz wam chłopy zdradza, co jo wam na przyszłość radza. Inszym razem bez łostudy, zamiast do chałupy ida do trudy. Inszym razem bez łostudy, zamiast do chałupy idź do trudy. Robi się przy tej pieśniczce i wesoło, i sentymentalnie, No, prawda? sentymentalnie bardzo, bo wiesz, ja sobie przypominam nie tyle jak z twoim ojcem szedł do karczmy, ile jak my po Times Square w Nowym Jorku łazili i to było wtedy, jak żech poznał wspomnianego wcześniej Janka Wojewódkę i potem my byli w Chicago u niego w tym Polish Record Center, co w takim małym baraczku się mieścił. No sentymentalnie się robi, rzeczywiście wspomnienia przychodzą. Jak to jest właśnie, bo jak się tak zagląda i się rozmyśla o tym, co było, o tych ludziach, co już ich nie ma, a jednak te wice są, ta śląskość się zmienia, raz jest lepsza, raz gorsza, ale ona jest. Jako ona jest? Wiesz co, ja ci coś powiem, o całej śląskości może nie będziemy gadać, ale o śląskim humorze dwa słowa, to bym za dużo czasu stracili, wiesz, na to minął tyle czasu w tym programie. Ale o śląskim humorze, bo mnie się bardzo często ludzie pytają, a czym właściwie ten śląski humor się różni od większego humoru? Nie? Wice są uniwersalne, one wędrują po całym Oczywiście. świecie, jak plotka z ust do Przez ucha. tysiące lat Tak, nieraz. tak. Ja. Ale są pewne takie rodzaje humoru specyficzne, nie? Mogę się na przykład o humorze angielskim, Ja. czy humorze francuskim. No jest coś takiego. I jest też humor śląski. On jest bardzo podobny moim zdaniem do wspomnianego humoru angielskiego. Znaczy w humorze śląskim jest taki dystans do świata, do życia i do samego siebie. Bardzo często pojawia się w nim absurd. A pojawia się też tak zwany czarny humor, co prawdopodobnie spowodowane zostało zagrożeniami, jakie życie w uprzemysłowionych realiach ze sobą niosło, czyli ta ciężko niebezpieczna praca na grubie, na hucie i tak dalej. Człowiek musiał obłaskawiać te niebezpieczeństwa, no to sobie myśli czarny humor, nie? Bo jak coś jest niebezpieczne, to jak się z tego będziesz śmiał, to się wydaje trochę mniej niebezpieczne. Bardziej swojski. No i dzięki temu wykształcił się taki specyficzny rodzaj właśnie humoru z takim dobrotliwym dystansem do ludzi, do ich słabości, do tego wszystkiego, co życie ze sobą niesie. I dla mnie taką kwintesencją jest jeden dowcip. On się też znalazł w Berach i Bojkach Śląskich Stanisława Ligonia. To jest o tym bezrobotnym Frącku i Antku, o dwóch takich elwrach, co to byli protoplastami Ecika i Masztalskiego, być może jeszcze przed wojną się u nich rozprawiało właśnie. No i jako elwry to co oni mieli do roboty? No nic nie mieli do roboty. No to szpacyrowali, nie? Szpacyrowali po Sztrece. No i tak jednego dnia też szli tam po tych glajzach. Orszczuk przejechał, nie? No i tego Frącka rozjechało. No, larmo się zrobiło i Antka zaczęli przesłuchiwać, on taki trochę mamlas był, pomalutku godą. I się go pytałem, jak to było, a on powiedział, no wiecie, no my sobie tak szli ze Frąckim po glajzach, nie? I Orszczuk przejechał. No jak ten słup przejechał, to Frącka już kole mnie nie było. No, ale ja tak wejrzę, patrzę, a z jednej strony w rancie leży ręka od Frącka. Wejrzę, a z drugiej strony, a tam leży druga ręka od Frącka. A koncek dali noga od Frącka. I z drugiej strony koncek dali drugą nogę od Frącka. Wejrzę się do przodku, a między glajzami leży głowa od Frącka. Ja sobie tak wtedy pomyślę, czy aby Frąckowi się co złego nie przydarzyło? To jest dla mnie, to jest kwintesencja śląskiego humoru. W tym jest wszystko. No i pięknie, jak się Wam podobają nasze wice, jak się Wam podobają nasze śpiewki, nasze szlagiery, to zapraszamy Was bardzo serdecznie za tydzień, bo już za tydzień o 18, o 6 na wieczór następny odcinek naszego programu. Dzisiaj już pomału kończymy. Ja Was zapraszam bardzo serdecznie też na jutro na lista szlagierów
po śląsku. A ja wam dziękuję. A z Tobą, Jurku, na pewno się jeszcze spotkamy. Ja mam nadzieję i Masztalskiego też zaprosić do tego programu. Będziemy Was na pewno zapraszać, będziemy Was prosić. Wy też byćcie z nami. Trzymajcie się, do jutra, do zobaczenia.